mana imayoj. Qhapaj kay pachapi, aychanpi kay kawsayninpi tukuy imata ruwan. 50, 60, 70 pasarpayajtin wañunchis tukuy ima quedakapun. Un p'ucha ñuqa yuyarisarqani Brasilman viajasarqani campamento nejta. Chaypitaj chay chay qhawarinta chay pampasninta qhawaris manchay k'acha carreterasninqa manchay k'achapuni carreteranqa ñuqa chayta qhawarispa t'ukurej kani waw chay chhika watata ñuqa kaypi kawsayta munayman kay llanurasta kay carreterasta kay wakasta kay pastizalesta kay k'acha sach'asta Diospa jardinnin jina kayqa pitaq chajraqa chhika jina k'achituta chay jina k'acha Dios kayta qowanchis. Jinata ñuqa yuyaykachasarqani kusiypi qhawarisarqani chayta munaspa qhawarisarqani jinallamanta uj t'ukuy chayamuwan arí tukuy kayqa qhepakun quedakun qanqa pasanki kay pachaqa qhepakonqa ñuqanchisqa pasapusun waj generación jamonqa chay disfrutallanqataj chaymanta. Chanta ñuqa t'ukurerqani cheqapuni pero Diospaj kay pachaqa manchay juch'uy. Dios ñuqanchispaj wakichisqaña astawan jatun kawsayta. Maypi kashan chay? Janaj pachapi Diospa reinonpi kasan. Amén. Diospa reinonpi janaj pachapi wiñay kawsay ñuqanchis chaypi wiñay kawsaywan kasun Dioswan khuska. Amén. Chay consuelo qowarqa sonqoyman. Ñuqa kay pachapi kaypi tiyay munayman kay naturalezata qhawarispa, pero Diosqa kayqa juch'uysitu ñuqaypata astawan tiwan, astawan ashkha, astawan jatun tiyapuwan kay naturalezamanta, kay qhawashankichikmanta. Diospa ladonpi k'acha kawsay, wiñay kawsay tiyan. Uj kawsay mana kanchu chaypi llakiykunay chay kawsaypi, chay kawsay Dioswan khuska y Diospaj siervosnin, apostolesnin, profetas Diospata, wawqe masi salvos, tukuy justos khuskas kasunchis kusiypi chaypi. Chay kashan cheqa kaj suyay ñuqanchispaj. Chay kapunawanchis tiyan. Kay pacha chayta munanan tiyan. Diospis palabran nejta munan pusayta ñuqanchista chay kawsayman. Chay kawsayqa mana kay mana materialchu, mana kay jallp'amantachu. Chay kawsayqa janaj pachapi espiritual celestial wiñay kawsay. Chay pachaqa chayman chayanapaj ñawpajta Dios munan tarinanchista kay juchasninchis pampachasqa kananta, watejmanta paqarikunanchista, salvación taripananchista. Chaypajpis Diosqa pusamusunkichis. Amén. Imaynatá ñuqanchis salvacionta jap'iy atisunmanri? Bibliapi imaynatataj watejmanta salvacionta jap'ikorqari? Kunan mask'arisunchis San Juan librota. San Juan libro qhawarisun pusaj t'aqapi chunka chijllayninpi. Chanta Jesús k'umuykusqanmanta sayarispa warmita nerqa, Maytaj chay runasri? Manachu mayqenpis juchachasunki? nispa. Warmitaj nerqa, Mana pipis, nispa. Jesustaj payman nerqa, Ñoqapis manallataj juchachaykichu, kunanqa ripuy amataj ujtawan juchallikuychu, nispa. Kaypi kasan kay kawsay kay pachapi, kay warmeqa Jesuswan tinkusqa. Imaynamanta imaynapi pay tinkurqa? Ah, Dios imaynamanta wakicherqa Jesuswan tinkunanpaj? Chantapis pay kay palabrata Jesuspaj palabranta uyarinanpaj. Warmi, ñoqapis manallataj juchachaykichu. Ima niyta munan kay? Qanqa libre kanki, salva kanki. Ñoqa q'epirishani juchaykita. Ñoqa cheqa kaj salvadorniyki kani. Niraj kay palabrasta uyarisajtin, kanan karqa chay warmej kawsayninpi imachus. Payqa juchallikorqa, leyta p'akerqa. Kunan ñoqanchis t'ukurillasuntaj, nichus juchallikunman karqa chay, nichus kamachinasta p'akinman karqa, chantapis chay qanchis kaj mandamientota pillapis juchallikunman, adulterianman, leypaj Moisespaj leyninpi, Moisesqa kacharqa rumiwan ch'anqaspa chay warmista wañuchinankupaj. Warmisllatachu? Qharistapis. Qharis, warmis, waynas, Moisespaj leyninpi pillapis kay kamachiyta p'akeqa wañunan tiyan, ch'anqasqa rumiwan. Chay kananka, chay jina karqa. Nichus jina kawsayninpi kama karqa, ni jayk'aj Jesuswan tinkunmanchu karqa. Chayrayku Dios ñawpajta leyta apachimorqa chay chunka kamachinasta. Imapaj apachimorqa? Ñoqanchis junt'ananchispaj tukuyta o p'akinanchispajchu? Imapaj leyta apachimorqa? P'akinanchispaqchu junt'ananchispaqchu? Ñuqanchik chay kamachiyta p'akinanchispaq imayna kay kanmanri? Ah, ñuqa yuyaykachaj kani chayta junt'ananchispaq chantapis k'acha runas kananchispaq. Imapaq Dios leyta apachimurqa? Ñuqanchis kayta p'akinanchispaq. Chantapis chay wañuy sonqonchisman chayamunanpaj, chay condenación chayamunanpaj, chay juicio Diospata chayamunanpaj. Chanta chay runaqa atin pasayta, atin tariyta graciata, atin jap'iyta salvacionta, atin tinkuyta Jesuswan cheqatapuni. Chay runataj leyta pasaspa Jesuswan tinku chay salvacionta taripan, chay wayqe chay panayqa jatunchanqa salvacionta. Mana wañuy, mana juicio chayasajtin, mana condenación chayasajtin, mana infiernoman chayaspaqa, mana atinchu jatunchayta. Chayrayku iglesiapipis Iskay wawqes tiyan. Tiyan wawqe masis religiosos y cheqa kaq wawqes paykuna paykuna creencia kawsayninpi atin hatunchayta, atin yuyaykachayta, atin sirviyta, atin atin munayta kawsayta Diospaq. Pero wakinkunaman mana wañuy sonqonman chayan, creencia kawsaynin imayna kanqari? Phishñallamanta payqa phishñallapi tiyanqa. Imataq evangeliori? Predicana tiyan kaypi jaqaypi. Ñuqa salvoña kani, chaywan basta. Jinata tiyan. Chantapis Chantapis qhasa kay pacha kawsaynin payta qhatatiyata. Pitaj kay consciente kay pachamanta atipay atinmari? Pichus juiciota atipan pasan chay. Jinata wañuy chay kay warmiman. Qhawarillasuntaj uj chijllayta, tawa phisqa chijllayninta. Jesusman nerqanku, Yachachej Señor, kay warmita khuchichakusajta taripayku. Moisespaj leyninpitaj kamachiwayku kay jina warmista rumiswan ch'anqaykuspa wañuchinaykuta. Qanrí, ima ninkitaj? nispa. Kay palabrasta chay warmi uyarispa chay ratupi chayan wañuy. Chayarqa sonqo p'enqakuy. Juch'uy llajta karqa. Jinallamanta uj albaroto uj qhaparinaku runas amontonasqas rumiswan chaypi ujqa qhawarin imata kashan chaypi jinata qhawaykachan kay warmi jina t'ukusqa kunanqa Payqa p'enqaypi kashan kawsaqenkupaj ñawpaqenpi, familianpaj ñawpaqenpi. Pitataj kunan wañuchimunankuri? Pitataj rumiwan ch'anqaymunankuri? Masisniy, amigasniy, suegraypis qhawawanqa. Wawasnin kan chayri? Wawasniypis qhawawanqanku. Qosan karqa, qosaypis qhawallawanqataj. P'enqay chayarqa payman. Mana p'enqayllachu, wañuy chayarqa payman. Kunanqa kaypiña nin, chay jina warmista rumiwan ch'anqana tiyan nin. Chayta uyarispa juicio chayan payman, wañuy sonqonman chayan. Kayqa sumajmantapuni kashan. Wakinkuna juchapi tiyanku, jinalla tiyanku, mana wañuyqa chayanchu, ma condenación paykunaman chayanchu. Chayrayku mana taripayatinkuchu salvacionta. Chayrayku mana sonqonpi llojsinchu necesidad salvacionta taripanankupaj paykunapajqa chay allin kawsay kawsay kaspalla jinan kay pachapi. Niwaychis, pitaj mana juchallikuspa tiyanchu jina paykuna kasanku? Pitaj mana juchallikuspa tiyanchu? Qanpis juchallikunki, arichu manachu? Ah, kunan juchallikusllapapuni tiyanachis. Pitaq pitaq ninan tiyan pimanpis? Tukuy kikin kanchis. Niwaychis. Pitaq mana juchallikuspa tiyan? Jinata payqa justificakun palabra llawchuyan, mana jinachu. Jesucristo cheqatapuni kawsayninchisman chayamun chay a nanay kajtin, condenación kajtin, juicio chayamun chay kamachinas nejta chayrayku cheqa kaj justiciaqa qhawachisqa kashan. Romanos qhawarillasuntaj. Romanos kinsa t'aqapi Romanos kinsa t'aqata Jisq'on chijllayninta Imaynatataj, imaynatataj chantarí ñoqanchej judiosqa mana judío kajkunamanta aswan allinchu kanchej? Chayqa mana jinachu, ña ninchejña judiosta mana judío kajkunatapis, tukuyninku juchapi kasqankuta. Imaynachus Diosmanta qhelqasqapi nin, ni ujpis mana juchayojqa kanchu. Pitaq kayta parlasan? Apóstol Pablo parlasan. Ñoqanchis astawan allinchu kanchis? Mana, tukuy ñoqanchis kikin kanchis, gentiles, judíos, apóstoles, discípulos. Astawan allinchu paykunamanta karqanchis, chayrayku salvación taripanchis? Mana jinachu. Ñoqanchis ninchisña paykuna juchayoj kasqanta, ñoqanchispis juchayoj karqanchis. Ñoqanchis karunchasqa Diosmanta kasarqanchis. Karunchasqa kasarqanchis kay cheqa kajta yachaymanta. Pero gracias nejta ñoqanchis entiendenchis, gracias nejta taripanchis kay salvacionta. Chayrayku mana cheqa kaj ni ujllapis karqachu. Tukuy karqanchis Adanpaj mirayninmanta. Mana cheqa kaj kanchu ni ujllapis. Qhasipaj munasarqanchis ruwayta. 19 chillaynin qhawarillasuntaj. Yachanchej, nin kaypi, leypaj nisqanta leypi kajkunapaj churasqa kasqanta. Kay pachapi kaj chhika runas ch'inyachisqa kanankupaj, tukuy runas Diospa ñawpaqenpi juchachasqa rikurinankupaj. Imapaj Dios kay leyta apachimusqari? Siminta wisq'ananpaj. Imaynatataj kay kamachiy simita wisq'anri? Kay kamachinaspi qhelqasqa kashan ama suwankichu, ama llullakunkichu, ama mana allinta parlankichu, mana Diospaj sutinta qhasipaj oqharinkichu, mana adulteriota ruwankichu, mana munankichu wajpaj imasnintapis. Chay leynejta Dios imata munarqa ñoqanchis entiendenanchista? Imaynatá pay munarqa leyta jap'inanchista? Ah, ñoqa Contranpi Diospa kamachinasninpi kasani. Sonqoy chay qhelqasqa ley, ley qhelqasqa kashan chay contrapi kashan. Mana atinichu kamachinasta waqaychayta. Qan k'acha runachu kanki? Mana allin runachu? K'acha kani. Ley imata niwanchis? Simiykita wisq'ay. Qanqa sajra kanki, pero ñuqa k'acha kani, tal vez khuskan kajchus sajra kani, pero chantapis k'acha kallanitaj. Ley imata nin? Simiykita wisq'ay. 100% qankunaqa kankichis sajras. Kaypi pikuna congregasqa kashanku, k'acha kajkuna sajraschu? Tukuy qankuna ima kawajchisri? Oqhariychis makiykichista k'acha kajkuna. Pastorlla maki oqharin, ñoqapi sajrachu sajra kani, maki oqharinay tiyan, ñoqalla maki oqharisani. Tukuy sajras. Kay palabrata imaynata entiendenanchis tiyan? Sajra kani. Cheqatapuni sajra kay ima kasan? Ma imapis qhawananchu tiyan Dioswan. Diosmanta karunchasqa kasarqa. Mana ima allin ñoqamanta lloqsiy atinchu. Ch'awkiadur kani, wawqe masi. Uj p'unchay ñoqa parlasarqani uj sipasta. Qan enamorayta munanki chay uj waynawan? Chay wayna jayk'ajtaj cheqa kajta nisonqa? Nisonqachus chay ñoqa k'acha kani, k'acha runa kani. Ñoqawan qan kusiypi kanki, sipas. Ñoqa munakusqayki mana pitapis hina munanichu. Kunan waj qhari hina chimpallantaq mana k'achituchu rakhu kanpis, hinata payqa chimpan. Sipas, ñoqa munani noviay kanaykita. Pero ñoqa sajra kani. Ñoqa delincuente runa wañuchi kani, mana ñoqa pitapis munakunichu, noviayta noviay kay munankichu? Pitaq chiqa kaqta nisanri? Ujnin kaqchu, iskaynin kaqchu? P'akinsinu chay, llik'insinu chay p'unchay qhawarispa, pay sincero kaspa hinan. Pero mana allin kaq parlaqri, chaywan sino, pay, chaywan sino payqa purerqa. Biblia qhawachiwanchis sonqonchista, ama creeychischu qankunapi, mana ujqa cheqa kajta ninchu, chayrayku ch'awkiyaj sonqoqa, chayrayku sufrin, chayrayku sipas qhepakunku 14 15 wawa kasaspa, paykuna t'ikarisaspa kawsayninpi, paykuna estudianankuta, paykuna wawayoj rikhurinku, imarayku paykuna creyenku uj falsedadpi. Mana cheqa kajchu karqa. Chayrayku ama creeychischu qharispi. Qankunaqa Bibliapi imatachus nin chaypi creenaykichis tiyan. Biblianejta qankuna qhawarinkichis pichus cheqa kajta nisan, pichus rejsikun chayta palabranejta. Chanta qanqa kusiypi tiyayatinki. Pero qankuna hina qhawarisllapa creenkis chayqa mana kusiypichu kankichis. Hina, hinachu manachu wawqimasis? Askha sufrinku chayrayku. Dios leyta apachimorqa. Dios leyta apachimorqa qhawarinankupaj askha sajra iba sonqonchispi chayta qhawarinapaj kunan ñawirillasuntaj. Romanos phisqa t'aqapi 20 chijllayninta. Imata niwanchis kaypi? Leypaj churasqa karqa jucha astawan askhayananpaj. Jucha astawan askhayajtinrí, Diospa qhasilla k'acha yanapaynin astawanpuni askhayarqa. Imapaj ley churasqa? Imaraykutaj ley kamachinasta imapaj qowarqanchis Dios kay pachapi? Ñoqa yacharqani chayqa juchasninchista pisiyachinanpaj. Chantá astawan pisiyananpaj jucha. Pero ñawirispa, pastor kayta ñawirispa, imayná ñoqa nerqani, imayná kayri? Ñoqata yachachiwarqanku, ley chay mandamientosta junt'aspa juchaqa pisiyan. Chay kamachinasta junt'as chay astawan pisi juchaqa. Dios qowanchis kay pachapi pisi jucha kananpaj. Imaynamantá Dios munar pisiyananta kay juchasta? Ah, juchasrayku. Pero kayta ñawirispa, Dios leyta churasqa chay juchas askhayananpaj nin. Mana kikinchu karqa, tukuyma contranpi karqa. Mandamientosta junt'asaj, ima niyta munan? Astawan juchallikonqa. Ñawpata qhawachiwanqan sajra kanki, ñoqa junt'asaj, mana sajra kasajchu. Kunanqa estafador kanki. Junt'asaj, junt'asaj, mana estafador kayta munanichu, kunan adúltero kanki. Mana adúltero kayta munanichu, kunanqa llulla kanki. Jinata qhawachiwan tukuy imata sonqoymanta, jinata orqhon, astawan mirarin juchaqa. Ñoqa chantá qhawakoj kani, sajra kani nispa, pero Diospaj leynin imata niwan? Mana sajrallachu kanku, chantapis estafador kanki, chantapis kanki machaj runa, chantapis maldicej runa kanki. Jinata qhawachiwan, imaynata saqewanri? Imaynata ley saqewan? Chay sajra kayqa phisña palabra. Yachankichischu imatachus palabra saqewan? Millay runata, millay khuchi runata. Khuchi, sajra, jinata ley saqewan. Chay warmeqa fariseos nerqanku chay jina warmista ch'anqananchis tiyan rumiwan. Payqa yuyarqa salvakunanta. Uchikantachus payta seq'onqanku, tal vez pisi rumiswan ch'anqanqanku, chanta chanta k'amenqanku. Si ujpichus qhawasqayku, chantapis jap'isqayku jinata ruwasaspa, chaypi mana salvakunkichu. Pero chay p'unchaypi wañunan tiyan. Leyqa imaynatachus jap'erqa, mana saqerqachu, maypis tukunan karqa wañunankama chaypi. Chay karqa propósito leypata. Trampas lobospaj montespi qankuna yachankichischu imaynachus kasqanta chay trampas ruwasqanku? Chayqa iskay kirus hina resortewan manchay kallpan chakisninmanta lobostaqa hap'in. Lobo lloqsiy munan chaymanta astawan kallpakun chay chay trampa astawan wisq'akun, astawan wisq'akun. Uchikantawan kuyurin chay astawan mat'in. Chay lobo kawsaspa imata ruwan? Payqa jinas t'ukun, t'ukuspa sayan. Ayqey munan chay trampamanta chay wañun. Kaypi huchaspis qallariyninpi trampa hap'in chay pay ayqey munan, ayqey munan, astawan ayqey munan trampaman chay astawan trampaqa mat'in. Leyqa hina ujta hap'iwanchis chayqa mana kachariwanchischu. Mana kay warmita kachariy atinchu, ma ayqey atinchu. Mana kanchu ma misericordia khuyakuy mañayqa. Charayku kay leyqa huchamanta wañuymanta kasan. Qan urmanki chay chay leypi, qan urmanki chay ñuqapi, p'akiwanki, mana atinkichu ayqeyta. Mana atinkichu salvakuyta. Chay kashan propósito leypata. Askhayananpaj askhayananpaj hucha, pero hucha askhayajtin Diospa gracian astawan mirarin, astawan askhayan. Chaymanta hamun salvación, hermanos. Hermanos, tukuy ñuqanchis p'akinchis kamachinasta Diospata. Imaynata ñuqanchis tukunanchis karqa? Wañuypi, ch'anqasqas. Imaynatá ñuqanchis familianchispaq ñawpaqinpi kay kawsay ñawpaqinpi tiyana pasananchis karqa? Wañuypi condenacionwan. Kay warmi huchapi urmarqa, sueran tal vez pita ch'anqay munanku pita pita y chaypi qhawarispa qhachunin kasqa. Chay suera imaynata tukurinqa? Manchay p'enqay kay runaspaj ñawpaqenpi waway manchay p'enqay warmiyki. Tukuy chay warmita choqarqanku. Payqa sapan kasarqa. Jina kasajtin cheqa kaj Jesucristoj munaynin payman chayarqa. Amén. Jinallatataj Dios saqewanchis, ñawpajta leyqowanchis, cheqatapuni ñoqanchis Salvadorwan tinkunanchispaj. Mana chayqa ma tinkuy atinchischu. San Juan qhawarillasuntaj. San Juan pisqa t'aqapi 25 chijllayninta qhawarisun. Kaypi nin, Cheqatapuni niykichej, horaqa chayamushanña, kunantaj chay hora wañusqas uyarerqanku Diospa Churinpa wajyasqanta, uyarejkunataj kawsanqanku. Pitaj Diospa siminta uyariy atin cheqatapuni? Pitaj Diospa palabranta uyariy atin? Pitaj Diospa palabranta jap'iy atin? Kay chijllayninpi jinaqa kunan wañusqasqa uyarenqanku nin. Wañusqas uyarenqanku Diospa palabranta nin. Pitaj chay wañusqa kashan? Pitataj nisawanchis? Wañuyqa wañuy sonqoy sonqopi. Imaynataj chay wañuyri? Sonqoychu wañunan tiyan? Juicio chayamunan tiyan. Wañuy chayamunan tiyan. Wakinkuna ama sientenkuchu Lamentacionespi nin, Imamantá llakikun runakunan p'unchaypi? Payqa llakikun situacionninmanta, onqoyninmanta, payqa kay kawsaypi tukuy imamanta, chaymanta payqa llakikusan. Mana pipis llakikunchu nin, maypitaq ñuqa tukusaq? Ñuqa wañuspa mayman almay rinqari? Ima kanqa espirituymanta? Runas nisanku, ah, kay wawaypa situacionnin, kay problema, chayta allinyachimunani, chaymanta ñuqa, chaymanta lamentakusani Bibliapiqa. Pitaj llakikun almanmanta, espiritunmanta, sonqonmanta, wawanpata, familianmanta, mamanmanta? Pi llakikun? Ni pi, ni pi llakikunchu. Ni pi sufrinchu. Llakikuchu. Runaqa llakikunan tiyan huchanmanta nin. Ñuqa Diosmanta t'aqasqa kasani. Mana salvacionta taripas chay, mana salvación taripas chayqa, mayman kay pachapi maymapis seguruchu. Tiyan atropellos, tiyan accidentes, tiyan wañuykunas. Wañunqa chay mayman rinqarí, chaymanta llakikunanchis tiyan. Phutikunanchista waj imasmanta. Wañusqaqa uyarenqa Diospaj palabranta. Pitaj Diospaj palabranta uyarenqa? Wañusqas uyarenqanku Diospaj palabranta. Pichus uyarejtaj kawsayniyoj kanqa. Imaynata wiñay kawsayta taripasunmanri? Uyarispa evangeliota. Imataj evangelio kasan? Primera Corintios qhawarisun. Sojta t'aqapi. Sojta t'aqapi. Jisq'onimanta 11kama ñawirisunchis. Tarinkichischu wawqe masis? Imata nin? Manachu yachankichej mana cheqan kajta ruwajkunaqa Diospa reinonta herenciata jina mana jap'inankuta? Ama pantaychejchu soltero kashaspa khuchichakojkuna, lantista yupaychikojkuna, casaraspa, casaspa wajwan khuchichakojkuna, qhari kashaspa warmiwan tukojkuna, qharipura jinanakojkuna, jinallataj suwapis, mich'aspis, machajkunapis, maldecejkunapis, ch'aukiyakojkunapis manapuni Diospa reinonta herenciata jina jap'enqankuchu. Imaynamantataj ujqa Imaynatataj uj qhawariman kayta? Ley nejta, ley niwanchis mana yaykonqankuchu kaykunaqa, jina kajkunaqa. Askha sajra imas tiyan, tiyan askha sajra kay kaypeqa. Wakinkuna iskaypi, wakinkuna kinsapi, wakinkuna tukuyninpi kasanku. Wakinkuna ninkuman mana ñuqa ni mayqen kaykunamanta kanichu, mana kanchu ujllapis niqta kayqa. Ñuqa chunka chijllayninta chunka uj Jisq'oninpi chunkanpi mana chaypichu kasani. Tiyanchis imaynatachus tiyay munarqanchis jinaman. Mana munanchischu, mana Diosta mask'anchischu. Chay condicionninchis karqa chay 90 t'aqayniyuq. Janaq pachaman yaykuy atinkuchu? Diospa reinoman yaykuy atinkuchu? Ma yaykuy atinkuchu, mapuni yaykuy atinqankuchu. Chanta chayamun wañuy. Chanta imapaj ñuqa nacikurqaniri? Ñuqa maldito kani. Wakinkunapis niyta atinkuman, ah, destinoyqa infiernochá. Bendito jaqay hermano, bendito apóstoles. Imaynatá paykuna santos kayta, justos kayta atinku, salvos kayta atinku, mana ñuqa atinichu. Kay 11 chijyayninpi Dios wañuyta sonqonchisman chayachiyta munan. Ñuqa kay runaschu kanchis manachu, chay kay runas kanchis. Mana ñuqanchis dignoschu karqanchu janaq pachaman yaykunapaq. Sapa ujninchis tiyasqanchis munasqanchisman jina, jinata tiyashallankichispuni. Kay 11pi imata nin? Ñawirisun. Khuska tukuy ñawirisun. Iskay, kinsa. Ajina karqankichej qankunamanta wakin kunanrí llimphuchasqaña kankichej, juchamanta t'aqasqaña, cheqan runapajña qhawasqataj Señorpaj Jesuspaj sutinrayku, Diosninchejpaj Espiritunnejta ima. Apóstol Pablo imaynatá pararqa Corintio iglesia kajkunaman? Chay chunka, chay 90 chijillan jina sonqoykichis karqa, pero chay palabrata uyarispa paykunaman wañuy chayarqa. Chanta. Chay wañuy chayajtin paykunaman, ah, chayman chayan consolación. Mayqentaq kashan kay consolación? Diosman pachiqoychis. Pachiqoychis Jesusman. Jesucristo wañuyninwan, llawarninwan junt'an tukuy chay sajra imasta qankuna ruwarqankichis, tukuy chayta junt'an Jesucristo. Kunanqa manaña jinachu kankichis nin. Kunanqa feynejta creenayki tiyan, manaña juchasapachu kanki, manaña estafadorchu kanki, niña maldicientechu kanki. Kunanqa justificasqa kanki, santificasqa kanki, mayllasqa llimphu chantapis. Pinejta? Señor Jesucristo nejta. Amén. Chayqa mana creenapaj jina kashan. Imaynataj uj runa sajra, estafador, borracho, llulla, suwa, violador ima tukuy ima? Dios nin, kunanqa justificasqa kanki, santificasqa kanki, llimphu kanki. Ñoqanchis jina karqanchis. Dios santificawasqanchisña, Dios justificawasqanchisña, Dios llimphuchawasqanchisña, kunanqa manaña kan jinachu kankichis nin. Amén. Kunanqa llimphus kankichis, kunanqa justos kankichis, kunanqa cheqa kaq kankichis. Gracia neqta ñoqa wañuni, cruzpi wañuni, Jesucristo. Chay kashan salvacionqa. Ñawpajta condenación chayamunan tiyan, wañuy chayamunan tiyan. Chayamunan tiyan, reconocenaykichis tiyan chayta, wawqe masis. Mana ayqeychischu Diospa phiñayninmanta. Ñawpajta juicio chayamunan tiyan, chanta chay runaman chayan consolación cheqatapuni. Manaña juchasapachu kanchis kay 11ta ujtawan ñawirisunchis. Ajina karqankichej qankunamanta wakin. Pitataq nisan? Pikunachus creeshanku chaykunata. Pero tiyan wajkuna mana creenkuchu. Ah, ñoqa chaychu karqani, estafadorchu kani? Ñoqa chay 90 chijllayninchu kani? Mana. Ah, chay runaman mana kay 11 chijllanin chay atinchu. Imayna chayanqa teoría hina, yachaq hinalla chayanqa. Pero cheqaqa yachan sara kasqanta, mana ñoqa Diosta mask'aqchu kani, ñoqaqa tiyani saqra imasllapi. Runa imataq kasanri? Máquina, fábrica, hucha fabricaqnin. Ma ima allin kanchu paymanta lluqsiqqa. Imaynamantataq ñuqanchis hanaq pachaman yaykuyatsunri? Chantapis pantaspa mandamientosta junt'asaq hina yaykusaq, astawan peor chay kashan. Chayrayku Jesucristo hamun kay pachaman. Ah, kaypi kashan Tata Diosniy hamuni kay pachaman munayniykita junt'aq. Qhechuy ñawpaq kaqta churanaykupaq kay qhepa kaqta. Qhechuy ñawpaqta, imata qhechunan tiyan? Kamachinas neqta ni pi atinchu salvakuyta Señor. Chay uj pacto neqta ni pi llimphuchay atinchu sonqonta. Ña p'akinkuña chayrayku Señor tatay qhechuy. Diosta qhechorqa kamachinasta. Waqaycharpayan chay arca pactopi. Chantapis chayta tapaykun chay propiciatorio sutiyojwan. Chay patapitaq sayarichin iskay angelesta mana runata saqenchu chayta kichariyta chay pactota urqhunanpaq. Chay kashan ley. Ñawpaq kaqta qhechuy churanaykupaq kay qhepa kaqta. Salvacionta churananpaq, salvacionta huchamanta urqhunawanchispaq qhasillamanta, amén. Qhasillamanta. Ñuqanchisqa manaña Manaña imatapis qankuna ima ruwanaykichischu tiyan, manaña qankuna juchasniykichista pichanaykichishchu tiyan, manaña qankunaqa allin kaj obrasta ruwanaykichischu tiyan. Dios nin, kunan simiykita wisq'ay. Atiyman imatapis allin ruwayta, Señor, simiykita wisq'ay, mana atinkichu ruwayta nima allinta. Qhepakuy. Churiy Jesucristo tukuy chayta ruwanqa. Runa chanta imaynata qhepakun? Makin cruzaykukuspachu qhepakun? Ama ima makinta payqa orqhoytapuni munan. Makiykitaqa hap'ikuy nispa. Ma qhawasanchu makita aysashallanpuni. Dios saqewanchis, simiykichis wisq'aychis, quedakuychis quieto. Qorqayki oportunidadta muna ñoqata K'acha runaykita ñoqa ñawpaqeypi kamachinasniyta, pero matinkichischu kunanqa ama ima ruwaychischu. Ñoqa ruwasaj. Churiy Jesucristo kunan tukuy imata ruwanqa. Cheqa kaj obrata, mayqenta kashan cheqa kaj obrari? Q'epirikuy tukuy juchasninchista. Juchasta kay pachamanta chantapis Jesucristo qhechuspa juchanchista parlawanchis. Juchasniyki pampachasqaña. Warmi, ni ñoqapis juchalliykichu. Warmi, feyniyki salvasunki. Diospa Jesucristoj siminmanta Jesucristoj siminmanta llojsin obrayki salvasunki, allin kawsasqayki salvasunki, mana jinachu. Feyniyki, fey ñoqapi kasqanrayku, qan ñoqapi creesqaykirayku, chay fe salvasunki. Chay ferayku, hermanos, ñoqanchis salvos kanchis. Gracia nejta ñoqanchis salvos kanchis. Amén. Pikunataj cheqatapuni salvos kankuri? Pikunachus creejkuna. Pikunachus creejkuna. Imatataj palabrapi nisan? Manaña kan jinachu kanki. Chay sajra runata Diosqa, chay juchasapa runata Dios nin justo kasqanta, santo kasqanta, perfecto kasqanta. Kay cheqa kaj Diospa munaynin kasan. Chay munaynin Diospata chay sonqonchispi kanan tiyan. Jinallamanta qankunaqa atinkichis Diospaj kawsayta. Mana chay sonqoykichisman allin yaykunqa chayqa, qankuna tiyankichis munayniykichisman jina. Kunan kutirisunchis Romanos libroman, sojta t'aqaman chaywan tukurisun. 15 chijllayninta. Imatataq nin? Chantaqa juchallikusunchu mana leypaj kamachiyninpi kaspa? Qankuna ley ukhupichu kashankichis o gracia ukhupichu? Pero kaypi watusan wakinkuna aprovechakunku manaña ley ukhupichu kasayku nispa paykunaqa hina libremente juchallikuy munanku. Palabrapi imata nin? Chantaqa juchallikusunchu mana leypaj kamachiyninpi kaspa? Ni imaynamanta. Ni imaynamanta. Ni imaynamanta. Ñoqanchisqa mana chay chunka kamachinas urapichu kanchis, mana chayqa ley Espíritu Santo gracian urapi kashanchis, chayqa astawan patapi kashan ley Moisespaj leyninmanta. Pi kashan chay? Jesucristo. Jesucristo cheqatapuni kunan pay guiawanchis Espíritu Santo nejta, palabran nejta, iglesia nejta, Diospa siervon nejta guiawanchis. Astawan allin leypaj Moisespa leyninmanta, astawan patapi chay leyqa. Chay ley bendeciwanchis, chay ley wiñay kawsayta qowanchis Jesucristo. Amén. Manaña ley Moisespa leynin urapichu kashanki. Chayrayku ñoqanchis rantisqa kanchis waj leywan, misericordiaj leyninwan. Ley munayninpaj ley, justiciaj leynin. Cheqatapuni ñoqanchis entiendenanchis tiyan. Manaña Moisespa leynin urapichu kan juchallikuyman kunaqa mana jinachu kasan. 16 chisllaynin qhawarisun. Manachu yachankichej wata runa jina yaykuspa chay patronpa kamachisqanta kasunapuni kasqanta? Ajinaqa chay patronpa wata runasnin kankichej. Ajina arí, munaspaqa atinkichej juchata kasuyta, chaytaj wañuyman pusasonqachej. Manachayrí atiyniykichej Diosta kasuyta, chayqa cheqan kayman pusasonqachej. Qankuna uyarispa guiata Diospa iglesiaj iglesiata qankunaqa justiciapaj kawsakunkichej. Mana kasuspa kawsankichej chayrí, chantaqa kawsankichis wañuypaj. Chay situaciones dificultades tiyan, wañuypis kallantaj. Imarayku wañu chay wawqeri? Salvación jap'itawan, payqa jinata jinata tiyarqa. Diospis imapaj jinata kachupus imapaj tiyanki, astawanqa apakapusqayki hasta manaraj manapaj manaraj runata rimachisajtiyki astawan allin apakapusunay tiyan. Qankuna astawan tiempotachu kawsay munankichis wawqe masis? Astawan tiempotachu tiyay munankichis? Amén. Entonces imaynatá tiyananchis tiyan? Uyarispa, kasuspa. Wakinkuna ninku, ñuqa uyariniña salvacionta, juchasnipa evangeliota. Mana, creencia kawsaynikichispipis obedientes kanaykichis tiyan. Amén. Diospaj wawasnin jina mana rebeldiapichu. Imatataj nillantaj? 17niyojpi. Ñawpajta juchaj wata runasnin karqankichej, kunantajrí graciasta Diosman kachun, imaraykuchus tukuy sonqowan kasunkichejña chay cheqa yachachiyta, mayqenchus kasunaykichejpaj churasqa kankichej chayta. Diosqa juchamanta orqhospa cheqa kaj doctrinaman jaywawanchis, cultopi palabrata uyarispa imaynatachus tiyananchis tiyan, kunanpipachus kawsananchis tiyan, uj cheqa kaj doctrina nejta Diospa palabran guiawanchis, chaypaj salvawanchis, chaypaj rescatawanchis. Wawqe masis, kaypi tukuchasun, ñoqanchis salvos kanchis gracia nejta. Amén. Makiykichis oqhariychis pikunachus creejkuna chay justiciapi qhasillamanta. Tukuy cheqa kajkuna Diospa ñawpaqenpi kayqa jatun bendición. Chaypi creenanchis tiyan. Kay evangeliota apananchis tiyan tukuy runasman. Amaña juchallikuspachu tiyaychis, manaña juchapichu tiyaychis. Amaña Diospaj karu karunchasqachu tiyaychis, manachu Diospaj justicianpaj kawsaychis. Pachi qoykichis kaykama kunan paqarin compartisunchis, Pachi.